Ô Seigneur, avant que nos cœurs ne s'élèvent, vers toi en prière permets-moi, et à nous tous qui écoutons de méditer un instant. Ta parole, Seigneur, nous encourage à attendre ta venue, nous rappelant la valeur immense de faire confiance à ton dessein divin, à ton temps parfait. Pourtant, tu le sais, il est parfois si ardu d'attendre. Nos cœurs peuvent s'agiter, douter que les choses s'arrangeront véritablement. Nous luttons avec la patience, nous demandant pourquoi. Tes réponses semblent tarder, pourquoi le silence persiste. Souvent, cette épreuve naît de notre incapacité à percevoir la beauté et les bénédictions cachées, celles qui ne se révèlent que dans l'attente confiante de toi, Seigneur. Le psaume 40, verset 1er, résonne en moi. J'ai attendu patiemment le Seigneur. Il s'est incliné vers moi, il a écouté mon cri. Quelle image puissante! Seigneur de ta tendresse, le psalmiste te dépeint, toi Dieu, tout-puissant, te penchant vers lui, tandis qu'il attendait avec patience. Cela nous montre que lorsque nous t'attendons, même si l'attente semble une éternité, elle n'est jamais vaine. Lorsque nous apaisons nos cœurs et reconnaissons ta souveraineté, tu es attentif, ô mon Dieu. Tu inclines ton oreille vers nous, tu te rapproches pour écouter les supplications d'un cœur disposé à abandonner, qui choisit de t'attendre. Attendre le Seigneur, c'est déposer en toi, ô mon Dieu, toute notre espérance et notre confiance, croyant de tout notre être que tu œuvres pour notre bien, même lorsque le sentier devant nous est obscur et incertain. C'est un acte d'abandon total, la reconnaissance qu'il n'existe aucune autre source de véritable espérance ou de paix durable que toi seul. Et toi, Dieu, éternellement fidèle, tu promets de répondre aux appels de ceux qui t'espèrent. Yadate. Cette vérité est affirmée avec tant de force dans la première lettre de Jean au chapitre 5, versets 14 et 15. Et voici l'assurance que nous avons auprès de lui, si nous demandons quelque chose selon sa volonté, il nous écoute. Et si nous savons qu'il nous écoute, quoi que nous demandions, nous savons que nous possédons ce que nous lui avons demandé. Moi. Cette confiance en toi, Seigneur, ouvre la porte de ta présence divine. Elle nous rassure que même au cœur de l'incertitude, tes oreilles sont attentives à nos prières. Pour chaque besoin, ta parole contient une promesse. Si nous cherchons la guérison, Ésaïe 53, verset 5, nous offre cette assurance. Il était blessé pour nos péchés, brisé pour nos iniquités. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui, et c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris. Si nous avons besoin de force, Néhémie 8, verset 10 nous le rappelle. Ne vous affligez pas, car la joie du Seigneur est votre force. Si nous aspirons à tes bénédictions dans nos vies, le psaume 90, verset 17 proclame « Que la grâce de l'Éternel notre Dieu soit sur nous. Affermis l'ouvrage de nos mains. Oui, affermis l'ouvrage de nos mains. » 16 promesses, Seigneur, sont ton engagement que tu es avec nous, nous guidant, nous fortifiant et déversant tes bénédictions sur nous lorsque nous plaçons notre confiance en toi. Alors en cet instant que nos cœurs soient inspirés par cette vérité. Attendre le Seigneur n'est pas un acte vide, mais une expression puissante de foi et de confiance en ton temps parfait. C'est une déclaration que nous croyons que tu agis en coulisses, même lorsque nous ne pouvons discerner l'issue. Ton dessein est toujours parfait, et en ce temps, voulu par toi, nous ferons l'expérience de bénédiction au-delà de toute mesure des bénédictions qui purifient. Nos cœurs font grandir notre foi et nous attirent plus près de toi. Et maintenant, Seigneur Jésus, je viens à toi croyant fermement que l'attente en ta présence apporte des réponses à mes angoisses les plus profondes.
La vie peut souvent sembler écrasante et l'attente si douloureuse. Mais je sais, Seigneur, que dans cette attente même, tu es à l'œuvre. Accorde-moi, je t'en prie, la force et la patience de te faire confiance, même lorsque je ne vois pas le chemin devant moi. Emplis mon cœur de la paix qui naît de la certitude que tu es au contrôle de toutes choses. Enseigne-moi, Seigneur, à tourner mes regards vers toi avec foi, à fixer mes yeux sur tes promesses et à croire que tu m'entends lorsque je t'invoque. Ta parole dans le psaume 40, verset 1er, me rappelle la beauté de t'attendre. J'ai attendu patiemment le Seigneur. Il s'est incliné vers moi, il a écouté mon cri. Seigneur, j'ai prié pour que ce verset devienne une réalité vivante dans ma vie. Puissé-je faire l'expérience intime de ta proximité lorsque je choisis de t'attendre. Penche-toi vers moi, Seigneur, et entends mes supplications. Je te demande de me relever de tout désespoir, de toute épreuve que je traverse, comme ta parole le promet. Place mes pieds sur le roc solide de ton amour et de ta grâce, et affermis mes pas, afin que je marche avec assurance dans tes voies. Le psaume 40 au verset 2 continue. Il m'a retiré de la fosse de destruction du fond de la boue. Il a dressé mes pieds sur le roc, il a affermi mes pas. Seigneur, je m'accroche à cette promesse. Je sais que tu me délivreras de toute difficulté, de toute peur et de tout péché qui cherche à m'entraîner vers le bas. Toi seul, Seigneur, peux me tirer des ténèbres et m'amener dans ta merveilleuse lumière. Toi seul peux me relever du désespoir et me placer dans la sécurité de ta présence. Ta parole, Seigneur, m'assure que tu as posé mes pieds sur un roc, symbole de force, de stabilité et de protection éternelle. Merci, Seigneur, d'être mon fondement inébranlable. Merci de me donner un lieu où me tenir ferme et sûr, même lorsque le monde autour de moi semble vaciller. Merci pour ta fidélité à guider mes pas et à me conduire vers la sécurité et le but que tu as pour moi. Père céleste, je prie pour un cœur qui pratique la patience. Donne-moi la grâce de m'abandonner pleinement à ta volonté, confiant que ton temps est toujours parfait, même lorsque je ne comprends pas tout. Aide-moi à trouver le repos dans la connaissance que tes plans pour moi sont bons. Agis en moi, Seigneur, et transforme ma vie de manière à ce qu'elle reflète ton amour et ta justice. Fais-moi passer de la culpabilité à la liberté, de la justification, de la tendance au péché à la poursuite d'une vie qui soit le miroir du Christ. Que mes actions, mes pensées et mes paroles te soient agréables, Seigneur. Ta parole dans le psaume 40, verset 3 dit « Il a mis dans ma bouche un cantique nouveau, une louange à notre Dieu. Beaucoup l'ont vu et ont eu de la crainte, et ils se sont confiés en l'Éternel. » Seigneur, je te demande de remplir mon cœur d'un chant nouveau, un chant de louange qui jaillisse d'un cœur submergé par ton amour. Que ce chant soit un signe de ta fidélité, de ta miséricorde et de ton soin infini pour moi. Puisse-t-il inspirer d'autres âmes à voir ta bonté et à placer leur confiance en toi. Seigneur, je suis si reconnaissant pour tes œuvres merveilleuses et tes pensées innombrables envers moi, des pensées si nombreuses qu'on ne peut les compter. Merci de m'aimer si profondément, de penser à moi avec des plans d'espérance et d'avenir comme le déclare Jérémie au chapitre 29, verset 11. Que ma vie te rende gloire et honneur, Seigneur. Enseigne-moi à t'attendre avec un cœur rempli de confiance et un esprit de patience. Aide-moi à ne pas m'appuyer sur ma propre intelligence, mais à me reposer entièrement dans ta sagesse et ton temps divin. Merci d'entendre mes prières et pour la paix qui découle de la confiance en toi. Au nom puissant et glorieux de Jésus-Christ, je prie. Amen. Que la grâce et la paix de notre Seigneur Jésus-Christ soient avec vous tous toujours.